Hi, joto no sari kaham. Tini yo bo aini channel, YouTube channel no nai ye tongnai joto aini klapal brapal, akhe tere aini bru jati, joto no ang skangthaoh wo aini bkha bai khe nang no khakchangmo kham bai yaphai ou. Abo dei khe ye tini yo ang samoha video lai ti ou, Panisagar Covid Care Center wo, boro wo ni majama facility, mane kma kma ma chá, hing khe kma kma mthi mai phi, akhe ro ni jater jat tongmung, mane chámung, abo no ang nang no lai ti ou, photo, video khe nang nao nailai di, hing khe aro wo chámung nungmung, akhe mthi tui kma kma mai phi, abo ma ang no taoh wo short photo video wo ang nang no nai, abo dei khe ye, abo nai ya khosning no aini channel no uaingsouh ye subscribe khe khe choung di, akhe nrao video naipai yakgu wo, mane naithaohmo khebu like khe di, comment no nrao ano kau samai ou, je nrao naithaohmo ma ro ni porichiti sung chimo tong khe nrao ano sanar di, ang tre upload khe ye tinai, akhe nrao subscribe khemo ni loge loge yo bell icon no seh naima ta pho di, ma hing khe bell icon le, bell icon sehmo le nrao first aini video ang upload khe ha mane nrao thing yo skangthaoh wo notification no souh nai, abo khe nrao net on ha hing khe nrao aini video no kaham khe nuhmai nai, nrao skangthaoh ye nuhmai nai, akhe nrao ano support khe ye tong di, nrao support khemo le ma hing khe subscribe khemo, abo se ha nrao ano support khemo le, tre video kaham kaham nrao no mane la ye ti ye hnuhmai nai. Ang buskang future wo gbangma aini planning ang khe timo tong ou, akhe jater jat bsa msuhmo abo rao pho ang la ye ti nai choung ou, abo no nrao aini sahka wo support khe di, abo ong khe se ang tre nrao sahka wo video kaham kaham bano ye ti nai, abo dei khe taoh wo ang joto suh ang sa thanngmo aini short video ro Panisagar ni, makma ma chá, abo ni photo video ang ma ramo, taoh wo nrao nailai di.